sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, turo nyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot. RPN Radio Philippines Network. DZRL Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. DYKC Cebu. DXKS Surigao. DXKO Cagayan de Oro. DXSX Zamboanga. DXKD Dipolo. DXKT Davao. DXDX General Santos. RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ako si Melissa, 62 years old. Nakakabanang mo ang feeling na parang unti-unti lumalabo ang paningin mo. Sa edad ko, akala ko normal na ang paglabo ng mata. Pakiramdam ko, may ulap na laging nakaharang at nakakasilaw ang bawat ilaw. Pero nagbago ang lahat na nalaman ko ang iBerry. Dahil sa naturalas ang kami ng iBright at Blueberry, sinubukan ko at hindi ako nagsisi. Unti-unti ko napansin na sinayin mo ang mga kulay. Hindi na sakit sa matang liwanag. Wala na yung pakiramdam na may ulap. Salamat sa iBerry. Wala akong magandang tara sa paningin mo. Hanapin na tayo sa pinakamalapit ka. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, pamong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Babcon with Blue Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, kung paano minsan, hello right for blue. Isang labanan yan, right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kung paano minsan, hello right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng matibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath
So, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Ang galing for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White rose papaya, wow, white roses. White rose papaya, wow, white roses. White rose papaya. May glow up with the white rose papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2, plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power too. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. Mga karonda, madangog na sa programang Parreta Asin Platica Makonsuelo. Talagang kakaiba. Parreta Asin Platica. Mga tugang Diyos marahay na aga po sa Sendo Gabos, pizza 8 na kita kan bulan na Nobyembre, aldaw po kita nin Sabado. Iba niya to sa lado technical si James Oco, duman sa transmitter si Ricky Sagayap. Tony Matic Saison. Morning sa mga parantabay niya to, dawa medyo malumlum ang kamugtakan po kan sa tuyang panahon. Tayo niya to masasabi talaga na good and morning ngunyan. Kadakol po kan mga nag-aabang pagparaabangan ang bagyong si Juan, masakit yan. Mga G po kita na sana dahil magkusog si Juan, maghinugak si Juan dahil maghinigos na magrapado ang duros saka anuran ta delikado. Yan po ang pangapudan niya to sa kagurangnan. Masakit kung lamasaw na naman kita ni Juan in makusog na duros. Tios. Pero may budget ang national na gobyerno. Kumbaga, nasa 10 million pesos. Imagine, ang budget ka na probinsya ng Camarines Sur halos sa national government. Dakol na naman ang madilihin siya sa mga buaya dyan, politiko. Sabi nga ni kan iba, baka ngaya so sardina, so corn beef maging sardinas na sana. Iyan lang. Sabi man kan iba, daw ang 5 kilo sa ng bagas, may 2 sardinas, okay na yan. Tapos may tulong kape. Pwede na ngayon, isa Mayo. Sana nga, masakit po na mag-asa kita sa mga itinataong ayuda kan sa tuyang gobyerno, lalong-lalo na po ngunya ng mga panahon.
duman sa parte kan Cebu, talagang nag-aangal na sa mga kababayan niya to na naapektaran kan linog, sinunod pa kan baha, ay ano na yan, mayong katapusan na kalamidad. Baga kastigo na yan. Diyan pa lang sa Cebu, sa sinambit ng probinsya, kumbaga grabe ang quarry sa mga mina. Ito pala na nangyari duman sa Cebu, ang paghunaan ninda, simpleng baha sana. Kaya ninda aram na iaatong itong lugar, kumbaga mayo nang nakakaulang. Ang nakakaulang na sa mga harong na darakula, dahil ninda aram, mabuelo sa tubig, hali sa taas. Kaya ini po ang masakit. Pag talagang kalbo na ang kabukidan, darakan quarry, darakan illegal na pagputol nin mga kahoy, yan po ang epekto. Kastigo. Kumbaga, sinapo ninda na kastigo. Sabi nga ni kan dating gobernador kan Cebu na si Gwendolyn Garcia, mayo ngaya kung pag-aram sa budget sa flood control, garoan nagluluwas yan binabasol. Kung napasain ngayaan bilyones na kwartang pinagbudget ka na gobyerno nasyonal para sa flood control, digdi sa kuyang lugar kan panahon ako na gobernador pa, yan ngaya mayo lamang ngaya kung nakuha dyan. Yan ang pahayag ni dating Governor Gwendolyn Garcia ka na Cebu. Kumbaga ang DPWH nga nakakaaram kayan, duman sa naman nga nag-agaan pundo, tapos ang kaso. Sana dahil nag-agi sa imo, dahil ka nagpirma, nganing malinigan sa imong konsensya. Minsan mga washand man po kaya na ibang mga politiko pag-abot sa bagay na ini. Terming pinagtutok doon DPWH pag-abot sa flood control. Kaya masakit kaya na kumbaga patunayan na mga politiko iyo talaga ang imbelto para sa pagkakawarakan pundo para sa flood control. Ang nagtutuga dyan sa mga district engineer, assistant district engineer kan DPWH saka Sarong Yusek. Kampanahon si Senador Mark Villar baga naging DPWH Secretary. Yaon po duman so grabe gayod na anomalya. So buot. Kaya inian masakit pag nasa posisyon ang kalaban ta, madidipisilan kitang patunayan kung talagang sinda imbelto sa anomalya. Maray ko narog ki Joel S. Lord na talagang sige ang deny ang pag-una niya, grabe ang reaksyon niya pag nasa sautan siya na imbelto sa flood control anomaly. Alagad sige ang pahimutik niya duman sa iyang mga pag-iriba sa GIL. Kaya inaapod na baga siya niya na Joel is Lord. Ang bihira, ginagamit sa nadaan simbahan kay ni kumbaga ang relihiyon na sa iyang nababalihan. Hindi ang tao man, tubod-tubod. Kaya man yan si Senador Marcolita. Pero ginagamit sa naman ang pagka-iglesia. Kadakol po kan mga relihiyon na piggagaramit sa na ang relihiyon nigdi po sa satuyang nasyon para sinda maging sikat bistadong politiko. Yan po ang likayan niya to. Kumbaga, dahil napaggamiton ang kagurangnan sa katarantaduhan, masupog. Pagmatikon mga taong ini, kung may supog, dahil na Dimiter na sa indang mga pudir samantalang yaon ka sa posisyon ang pigdadara mo ang kagurangnan saka ang pagserbisyo mo sa namamanuaan tapos mababayaran ng anomalya sa imong pagkatawo masupog baga sa pamilya pag-abot sa pamilya mo lalong-lalo na sa relihiyon na ginagamit sa nakan iba pong mga politiko digdi po sa satuyang nasyon.
Kaya kadipisil po na kumbaga ang sarong politiko magin malinig ang pangaran, lalong-lalo na kung kabali pa, distado pa sa nakabali sinda sa sarong dakulang relihiyosong grupo. Masakit magpakabanal, sabi nga ni Kian, digdi sa kinaaban. Kung an pagbabanal mo, taro na yan. So, sabi kan iba, banal banayot, santong paraiyot. Ay, makanos ko narog ka na apod sa imo. Maray pa dahi ka na kayan magbanal, isa, arogo na sana si Robin Padilla, nag-Muslim na. Pero kung maparasagin-sagin ka man, makajos, pero ang gibo mo bako man makajos, ay makademonyo, kalukuhan yan. Ay gwa po baga nakasabihan, separation of church and state. Pag dahil pwedeng pagsalakon ang reliyon sa kaan paggugobyerno. Kaya nga ni kan panahon baga na si Kristo, kaito, ayan para sa Diyos, an para ki Caesar, para ki Caesar. Baga magbuwis ka mo, para yan sa gobyerno. Pero kung an para sa Diyos, kukuahon panindo, sa kunyan yan, sa tuso, iba man yan para sa Diyos, iba man an para ki Caesar. And lalong-lalo na, iba man an para ki Poncio Pilato. Nangyayari sa tuya po ngunya ng mga panahon, yaro dakulan Poncio Pilato digdi sa Pilipinas. Hindi na po sa mga pigaapod na crocodile na yaon sa gobyerno. Mas nagdadakol ang buaya kuno. Dan dipisil nga ni kay nita masakit madakupan mga buaya sa tuyang nasyon. Daw so tataramo ni Secretary Benz Dizon kan DPWH kan Department of Public Works and Highways kung mangyari po na sa isinta ang mga politiko na pwedeng makulong bago magpasko. Sana patunayan. Kung puro sa naman hausyaw na magparatara mo na masakit po yan. Minsan na titesting lugod ang sarong servidor, kumbaga ang sarong opisyal kan sa tuyang gobyerno na grabe ang taram mayo man sa gibo. Taro man yan si Senate President Tito Soto, pigtutuyaw baga kan mga netizens, oro kaya ngaw-ngaw, mayo ka man na nagiginibo dyan sa Senado, saro ka man ngaya, hamak mo yan. Ang bagay ako, personalmente, sa sakuyang obserbasyon, haloy naman po bagay ni si Senate President Tito Soto na nagpara senador, basta naging Senate President, balik-balik na dyan. Pero mayo man bagang naipapahiling, kumbaga magayo na performance bilang sarong senador. Ang mga senador po ngunyan, dahil na ako binsidong gayo. Pero kan panahon na mga senador ka ito, arog kinipuntang Senadora Miriam Defensor Santiago, mas believe ako sa mga madudunong ka itong senador, talagang nakikipaglaban. Arog ka ito, kidipunto man na Senador Hubito Salonga, ki Jokno. Yung po ito ang mga sikat kan panahon, si Mang Lapos, mga sikat yan na senador kan panahon. Dua pangani kita, si taga-Katanduan, si Senador Francisco Tatad. Kaya minsan kadakol po kita mga senador ngunyan, pero ang kadaklan mga inutil. Tano ko po yan nasabi. Sa obserbasyon ko kaya, may umansindang ibang ginigibo, kundi i-depensan sa rusa ng tao. Harog ki Vice President Sara Duterte na yun hindi ang pigpapara-depensa para dahil ma-impeach. Kaya lapang ablada ni Vice President Sara Duterte, siyempre pigpoproteran siya kanibang mga senador, majority, saka kan iba pong mga congressman dyan sa Kongreso. Sa kundi ni pagpara-protehiran,
si Vice President Sara Duterte, haloy na po ining na impeach. Dan problema, kadakol ka nagpuproteher sa iya na dahil mahali sa puder, baka nakakuaman nin ayuda hali sa Vice Presidente an ibang mga senador sa mga congressman digdi po sa tuyang nasyon. Kasimple baga. Kaman sana buaya halimbawa sarukang buaya. Tan buaya digdi sa Pilipinas kadakol na kuno. Kung nakahalon ka na hali sa Vice Presidente nin awad-awad na kwarta ay normal dahil ka na maparatara bilang buaya. Dahil ka na makontra sa Vice Presidente. So mga nagrally baga kan September, itong nagtalikod na September. Hindi ako napapasala, garo September 22 ito. So, rally. Badado man nabayadan ay pambihira. Binayadan da kan Vice Presidente para magrally, mapahali si Presidente Bongbong Marcos Jr. Pambihira. Nagray na ninyo, basta sa nakamumigpalayas. Hindi nga na po na problema, kan ibang mga nagrarali-rali sa ginta. Una mo, kumbaga, ang isip ninda makakatabang. Makakaresolver kan problema kan gobyerno. Yan masakit na nagpaparuro pa kamo sa gobyerno sa indong mga ginigibo. Aloy na po bagaan mga cause-oriented group, pirmi man yan na kontra sa gobyerno, mayo pa man na ngayon nagbali sa mga rally-rally yan. Ang iba dyan, kontra sa gobyerno, maray kun tabang sa mga namamanwaan. Iruan kadaklan po dyan, perming kontra sa gobyerno. Imbis na tabangan ang gobyerno, perming bagang nadadangog ko sa mga pararali, kung minsan, ibagsak ang gobyerno ni Presidente Bongbong Marcos. Kung ni saya nag-gobyerno, perming ang kurahaw ninda, ibagsak. Mayo na ibang madadangog ka po sa mga nagrarally kung minsan. Pero kung ipaglaban, so diretso kan mga namamanuaan sa pagtios, mayo ka dyan madadangog. Madadangog mo san dyan, makibaka, makisama. Malay kung makibaka, kadakol kan bakang makua. Makisama, kadakol kan pagsasama-samaan. Yan po ang dipisil digdi po sa satuyang nasyon. Maray, kung narog sa ibang nasyon, sa Indonesia, duman sa ano yan, itong pinalaya, so Prime Minister. Sa Nepal, talagang dahil nauyon kan mga namamanuaan sa paggugobyerno. Kung narog kaya ng pinaglalaban, mas okay yan. Pero kung pansadiri sa naman na interes ang pinaglalaban, maproteheran dyan ang sarong opisyal kan gobyerno na dahil man nagtatrabaho kan sa iyang obligasyon, ay inutil po yan. Proteheran dyan si Vice President Sara Duterte tayo hindi mahali sa puder, kalukuhan. Maray kung nagray na ni Vice President Sara Duterte, nare-resolveran ang pagtios kan Pilipinas, pagtios kan mga Pilipino. Pero kung mayo man ay dapat kayan kumbaga ipaglabanin do, so diretso kan mga namamanwaan na mapakarahay ang sistema kan gobyerno, ang pagbuhay kan mga Pilipino, bakong mapakarahay sana ang buhay kan sarong politiko. Sa inman na sulukan ringkunada asing Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asing platika ni Philip Baracena. Kung minsan pag may kalamidad, wararaman po ang mga politikong ini, kung sa insahin mga nagduduruman, daw ini si Vice President Sara Duterte. Dahil ko panganay na araman na nagpasiring man lamang ini dyan sa Cebu. Tanganing tabangan itong mga binaha, naapiktaran kan linog. Sige sa naman ba kayo niyan yaba-yaba, pasiring sa ibang nasyon,
Ang pinapa-siring sana dyan, nagdyan sa Cebu, ano yan, Senador Bongo. Puro Bongo na. Eh, na maaraman kung saan taong ayuda. Nabubungguan na ito tao. Tapos mataram-taram pa. Kailangang managot yung mga involved dito sa anomalya sa Cebu. Sa flood control. Kalukuhan. Enot naman imbagan kamo, takon kamo imbilto sa mga korupsyon, mga buro budget insertion, mga unprogram na pinagsasabi, dahil manindo, kumbaga, dahil manindo na ginibo, so dapat gibuhon nindo para mapakarhayan sa rong proyekto. Kapig para guruntingan nindo. Digdi sa Camarines Sur, pwede man po yan mangyari, ngapit ang nangyari sa Cebu. Pagday na untok ang mga quarry, digdi sa probinsya kan Camarines Sur, ang mga illegal quarry. Na pigpapara quarry ang mga bukid, ang gilid kan bukid, paano na pag abot kan panahon na kung igwanin grabing kalamidad. Baka magrasay na ang bukid. Isulog, pasiring digdi sa kababan. Namayo naman manggayong mga punin kahoy. Pagpaparakwari. Kaya inipuan isipon kan sa tuyang mga kababayan. Baga, kontrahon niya to ang mga illegal na kwari digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Na nakikinabang sa rosa naman, politiko. Kaya ko na po sasabihon kung isa'y na politiko yan, araman yan, kan mga taga Camarines Sur, kung isa'y ang sigan pakwari digdi. Ini po ang dapat isipon kan sa tuyang manamamanwaan. Pigpaparabutuan nindo, pigpaparaloko sa naman kitang mga taga Camarines Sur. Kumbaga ginigisa kita sa diritang mantika. Sabi digdi, breaking news, Comelec na kuana sa laog nin kansendang opisina dahilan sa bagong kasuguan kan Supreme Court. Comelec more Supreme than Supreme Court. Maigwaman na arog kayan, nakakamundo na talaga ang nangyayari sa tuyang nasyon. Pirit na binabalahuran demokrasya. Albay Governor is not a nuisance candidate. Tandaan nindo, Comelec. Siya po pinili kan mga albayano. 2 beses na. Ika nga, Vox Populi Est Suprema Lex. Ang gustong sabihin, the voice of the albayano is the supreme law. Salamat sa Supreme Court for upholding the rule of law. Nanganan problema kan Commission on Election. Araman sa naninda na gana sa eleksyon si Albay Governor Noel Rosal. Tapos pigpapara may nagdidikta ka ini. Mga kalaban sa politika ni Albay Governor Noel Rosal, mga politiko man sana na ngaya pagpara i-disqualified niya nindo sa Commission on Election Chairman Garcia ngani ngayang makapwesto sa muyang mga kaalyado. Simple baga, haloy na po yan ang pinagigibo dyan sa probinsya kan Albay. Tapos sasabihin nindo nuisance candidate si dahil ko sa pigsusurog. Kundi saralaan na ano man tamagin nuisance candidate si Albay Governor Noel Rosal. Kalukuhan yan. Minsan ang Comelec nagigibo po nin mga saltong gibo. Nasa linyaman si Karondang Raquel, pasok. Salamat tadi Karondang Philip Marinaga sa imasin sa gabasagan tabay. International tadi Karondang Philip ang Camarines Sur nasa rito nakita kang signal number 1 nakapagpadara na naka-preposition na itong mga pinadara kang Department of Social Welfare and Development DSWD Bicol ang sa
isang ribo na family food packs sa mga lokal na gobyerno kang banwaan ni Goa, Sigaon sa Partido area, hindi sa probinsya ni Camarines Sur. Ang lakdang nasabi ni Karon del Pilis kang DSWD partiyan kang sa proactive measures kang ahensya sa nilalaungan na posibleng epekto kang bagyong uwan hindi sa Rio Bicol. Sa ngunyan tabi Karon del Pilis. Ano ta yaon sa naduman sa partido area pigtatawan? Depende kaya yan tabi karon ng pilit sa local government units na kipag-koordinar. Sigun siya sa nakuha niya itong informasyon sa opisina si daw makuuna si Ma'am Rio Rios ang tagapagdaram niyan kang DSWD. Pero sigun sa naging kapayagan nila, may palang kaya nag-request na ang local government units kang Banwaan ng Tigaon saka Goa duman sa regional office. Daw sabi nga ni Kayan, may kunyan yan dapat talaga makipag-coordinate sila sa province of Camarines Sur sa probinsya, sa Kapitolyo. Kaya lang, pinagmarhay na ninda na magdirekta na duban ta araman niya to na ang pag-distribuer sang relief bako man yung basta-basta na agyan sa tamang proseso na dapat nagre-request. Kaya pikinguhan na kambanwaan ng Goa na maamay na nag-request duman sa opisina sa DSWD Regional Office number 5. O digdi sa Rinconada tamayo lamang akong nadadang ug na nag-request duman. Yan lang, andi niya. Anyway, sabi ka May magpara luya-luya ta maubusan na nasa 10 million ang budget digdi sa Camarines Sur. Ali sa national government. Tama ka, sabi karon ng Philippine nga ni ang pinagdangalas man kang iba niya tong kay Manwa sa bakong arog sa probinsya ning Albay. Urog na sabi karon ng Philippines sa siyudad ning Legazpi. Kasuod mo pa sana si Mayor ni Sam Ismael na luway-luway na nag-distribuer ning mga kunyam para sabi nga ni kang pantawid utong in kaso na maglamasa ang bagyong uwan sa probinsya ning Albay at least na enot na itong release ninda. So, hindi sa probinsya ng Camarines Sur, solamente ang naaraman niya to ang Banwaan ng Goa, tsaka Tigawon dyan sa Partido area, ang amay na naka-preposition na itong pinagpadala na 1,000 ini na family food pack sa local government units ng Goa, tsaka Tigawon. Kunyan, masigkat ang mga mayor dyan, digdi sa masigkat pag-eleksyon sa Rinconada. Kami karon ng milit, luway-luway na nagpapagisi. Hindi ko yung location, may nagdadangog na ako nagpupukpukan sa indang kunyan, kan sa indang bubong, nagpapasiguro. Though sabi nga ni Kayan, di mo kita makukunya na gisan pero mas maray sa habang nasa taas pa ang bagyong Owan, posible pang magbago ang direksyon kay ni. Pero sa tracking kay ni sabi karon ng pilit, duman sa pigpaluwas kang pag-asa DOST, ang tracking kay ni talaga sinutumbok kay ni ang riyon sa Biculan. Mantang ang isang probinsya ni Catanduanes nasa lindong na signal number 2 tabi karon ng pilit. Ang probinsya ni Camarines Sur nasa signal number 1 na kita punta Kasubanggi. So, Kaya dahil pangani nag-suspindi ka sudman in klase ang iriga saka ang Camarines Sur. Ngunya na Sabado sa kapa nagsuspindi. Pero ang syudad ng Naga, kasudma pa lang, nagpunya na sinda. Nagpa-suspindi na sinda tabi karon ng pilit kang kang klase, saka sa mga trabaho mo niyan, mas kinani so aktibidad ka sa UDMA, sa ngunyan, saka sa aga, pinagsuspindi ito ni Mayor Lenny Robredo para antisiparan ang mangyayaring route ng panahon. Saka itong mga sa rescue team, itong yaon sa mga, sabi nga ni Kayan, multipliers ng syudad ng Naga, iniman ang pinag-deploy na kanya-kanya na magpunta lang Kasubanggi. Sa Kasubanggi nga ni sabi ka rin ng Philips, nakipag-coordinate na mismo si Mayor Lenny Robredo sa iyang mga department heads kung ano talaga itong ilalatag na mga plano ngunyan sa syudad ng Naga. Anapot karon ng Raquel, anapot kan mga taga-iriga sa taga-probinsya kan Camarines Sur. Ano nga ta buntulo na magpaluwas nin suspension na iriga sa kan Kapitolyo? Pero aram mo tabi karon da Pilipino natukar mo yan. May kinukunyan ngunyan ang ang DepEd ay ang DILG na dapat ang DepEd dai na maghalat sa kunyan kang gobernador, kang alkalde, dapat sinda ang magkunyana ang mag-implement kang kuma-suspension ng klase. Pangunyan kaya baga, ang DepEd ipinagpauya
yan sa kunyan ka nga alkalde, saka sa gobernador, tapos hindi ang nakakaaram kung nasa hazardos ang tarong lugar. So pero ngunyan, garo kinukunya niya ini, nasaro na lang, garo uniform na, mga simultaneous na ang pagbababa ni suspension in klase. Da iman karon da nga Raquel tan mga principal and superintendent garo habong mag-suspend din klase. Siguro kaya sabi karon da pwede taman sila mababasol so siyempre igwa man backlog kaya pero igwa man pag mga alternatibong paagi igwa man diyan itong bagang kunyan module igwa man online so magkakit man nga ni kung isasapalaran ang kaligtasan sa mga estudyante. An gusto kaya kan ibang school head pagparabantayan sindakan mga teacher. Ay dai ka magngiri totoo yan. Iyo, tama talaga Cameron ng Philip. Siyempre, alam mo yan, ang Taimong India, maestra. Pero, ako yung record sa Cameron ng Philip, hindi sa rin ko na the area, igwa ng amay na nag-suspension. Kaso udma pa lang, pinag-suspindi ng klase ni Mayor Abliter. Base yan sa pinag-apaabot na informasyon ni Caron ng Kimio dyan sa Banwaan ng Balatan. Sa kaso nabwa, saka bato, half day na lang. Pero Pagkabaaw. Pero sa Banwaan ng Balatan, kaso banggi pa lang Webes pa lang, talaga nagpaluwas na ng advisory memorandum si Mayor Abliter sa Banwaan ng Balatan na hindi ang klase kung pa kasuod na. So inang tisarasaran man, araman niya to pag igwang routing panahon, ang medyo talagang nasa hazardous ang lugar ng Banwaan ng Balatan. Inaamay na pinag-antisiparan ni Mayor Abliter, huli naman sa kunyan sa sitwasyon ng Banwaan ng Balatan, urog na sa indang mga tinampo, paluwas at impalaog ng Banwaan ng Balatan. Di kaya sa Iriga, karondang Raquel, sabi ka na ibang mga netizens, an Iriga kaya ngaya, natong an atop. Natong? Oo. Ano ang natong itong kat nga? Oo, kaya dahil, kumbaga, waterproof, dahil ngaya tinatablanin oran. Ay, paano ang natong dahil yan napapadapla sa kusog kang duros? Duplas an oran. Sa oran lang, pwede, sa oran, Ay, ang natong dahil talaga basta-basta namamasa, minadaplis. Siguro, iwan ba kayo pa lang kita, nakatara sa Iriga. So, yan tabi, karon ng Philip, sa ngunyam, siguro sa pigpaluwas na payagan tabi kang DSWD, sa pagiyan ni Regional Director Norman Laurio. Salamat kay Ma'am Rio, Rio sa pigpapasa sa Tuya. Nagpapadako ang sa indang opisina, nag-iikot tabi karon ng Philip, may iguang mga empleyado ang DSWD Regional Office Number 5 na pinag-deploy na sa anong na probinsya, sa Rio Bicol, para mag-monitor sa magiging pamugtakan tangani dia ang pag-deploy, ang pagbariwas tang relief, padagos-dagos na maulang, kaya mantalan ang kasuguan na ibinaba ni Secretary Rick Gatchalian kasi mandaan yan sa kasuguan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na dapat sa panahon ng kalamidad urog na ini pinaglalauman na bagyong uwan na sinasabi na super typhoon na itataas sa signal number 5, may na pinagsabihan ni Presidente o President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang DSWD na dapat sa tahaw kang huma kang anuman na kalamidad daimang pundo mayong kaulangan ang pagtauning ayuda sa katuyang mga kababayan na naapektuhan ng anuman na klaseng kalamidad. Sa katuyang informasyon sa labi lokal, alis sa location para sa Radyo Ronda, Raka Cáceres, reporting. Report! Salamat karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon. Additional lang po digdi ka sa Iriga manungod sa suspension ka na klase. Kumbaga nagpaparahalat ang lokal na gobyerno kan Iriga sa desisyon kan probinsya. Kasimple baga, kundi pa magpaluwas nin memorandum order nin suspension kan klase sa mga eskwelahan si Governor El Rebilla Puerte an Iriga dai man nagdidesisyon. Kaya sabi kan mga teacher kabuntol ngaya ni Mayor. No comment na ako dyan, bahala man si Mayor na magsimbag.
Tapos ang mga teacher, ang problema pati kaya ngayon, kan mga school head, tarakot na magsuspindi kan klase. Ta gusto nga ninda, pagparabantayan sinda sa eskwelahan. Ay pambihira. Dahil pala iniisip. So kapakanan, kan mga eskwela, mga estudyanteng malalaom sa eskwelahan kung nagbabagunas na makusog na oran, nagrarapado na makusog na duros. Maray kung simbago ninda yan. Pagabot kan panahon, wash-hand baga, kung may nangyaring aksidente sa mga eskwela, sin mga estudyante. Ay di man nga kami kaya nagtutulirar na di magsuspend din in klase. Kaya ang mga magurang, iyon na mismo ang nagdedesisyon. Kaya na nagpaparahalat. Saka sa ibang teacher, ay uruli na nga kamuta. Dahil nga kaming paninimbagan kung maaksidente ka mo digdi. Malaom ka mo digdi. Kami pa ngayon mapamilya sa Saindo. Mayo kaming ipakaka ng mga teacher. Maray kung mag-abot na yan relief. Hali sa probinsya kan Camarines Sur, pagpaparapurugulan ang relief. Malay itong bareta ni Karundang Raquel na angowa pa sana saka tigaon an nakaredy na ang mga food packs. Lukuan baga. So 10 million pesos na itinaong budget digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Gowa pa sana ang tatawaan saka an tigaon. Ay inda. Mas marayan mga mayor dyan pag-arog kayan. Yan po, bako ining sa pinagkukonyanta na probinsya kan Camarines Sur. Bagaday kita nagkukontra sa mga gusto nindang gibuhon. Basta sa mga para sa tao, sa mga serbisyo ninda itao, bakong iyan na mga nakaredy na tulos itong mga rescue vehicle. Ano ang re-rescueon? Ang i-ready nindo, so mga food packs na itatao duman sa mga maaapektaran kan kalamidad. Awayan nakaredy ang mga rescue vehicle, mayo pa man kamong re-rescueon, maray kung nakaredy, may mga dara na kamong mga food packs na i-rescue. Saralaan bagaan hero, kumbaga salto. Awayan kadakol rescue vehicle, digdiseri ga kadakol na kan mga DRRM vehicle. Pagparaaran noon yan, tapos kadakol kan mga empleyado sa disaster. Yan pa sana, baka ang food packs ubos na. Kami nga dapat inuton, hamak mo yan, dumanlugod sa lugar na apektado, mayong nag-aabot na food packs. Kalukuhan, dahil nga na kita wag para istoryahan kan mga nangyayari, haloy na mong panahon, pag-igwanan kalamidad, nun minsan pagpapalapa sa mga bagas. Tigdi baga sa Camarines Sur, may mga pinalapa na mga bagas, pinagpaulod sana, dahil man itinao duman sa mga apektado. Yan po ang katotohanan dyan. Kaya dapat ngunyam pa sana bantayan na so 10 million pesos na itinaw sa probinsya kan Camarines Sur kan national government, baka dahil naman yan makaabot nin tultol. Igwasan naman makinabang. Na ang masakit ko na nakikinabang so mga politiko yung nakakaguda. Samantalang so apektado kan kalamidad na dapat iyon matawan, mga kunyan sana witik-witik ang inaabot. Ay inda, masakit po pag-arog kayo ng daralaga na pigpapara gatasan sa nan kwarta kan gobyerno na para itao sa mga nagtitios niya tong apektado kan kalamidad. Yan po ang katotohanan dyan. Masakit po pag-arog kayan ang ginigibo kan mga nanunundan. Nalalao man na may itataong mga food packs dahil man nakakaarabot nin tultol duman sa mga apektado kan kalamidad. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Ang problema kaya digdita, may pinipili, may kinikilingan, may tinititigan so paralista. Pati ang paralista, nagdedilin siya pa bako sa nang so politiko. So paralista, kapot kan mga politiko sa barangay. May mga paralista baga dyan.
Saro man sa na eleksyon, may paralista kung sayan dapat tauan kan alam na. Sobre. Pag minsan ining mga paralistang ini makasuya. Namimili pa kan tatawan samantalang gabos man apektado kan kalamidad. Ay inda daw pati ang barangay nagpapakapot sa mga darakulang politiko. Yan po ang katotohanan dyan. Mga barangay officials namimili man. Ay dahil nga ito pagtauan dahil man nga ito nagboto sa pigdadaratang kandidato kan eleksyon. Kalukuhan. Yan po ang katotohanan dyan. Saro pa kayan, no? Gusto sa nang pagparatauanin ayuda ang barangay pero dahil man ginigibos sa indang mga obligasyon na kisira linigan sa mga drainage ng aning belo ang tubig madaling kulpa madaling magbawas ang tubig maghubas sa sarong barangay kung iyan kababaan dapat maging malinig sa mga drainage sa mga kanal na agyan kan tubig. Yan pala sa San Francisco dahil man lamang da nagpapalimpya si punong barangay Lalim Matubis. Kan mga drainage dyan. Samantalang kung dahil pa naglimpya ang lokal na gobyerno dahil malilimpyan sa ibang mga drainage dyan. Ay obligasyon po yan kan barangay, kan mga barangay officials na palinigan ang mga kanal na inaagihan kan tubig sa indong barangay. Kaya ako binsido sa punong barangay kan Santo Domingo. Dawa yan dahil binabaha ang ibang portion dyan. Nagparapaakal na si punong barangay Chopelo Ibarreta. Ini man na San Francisco, kababaan nga ning lugar. Dahil lamang ako na agyan ko dyan sa may tarusan. Abang ati baga kan mga kali dyan. Ano yan? Taday man lamang palinigan. Tapnat Sir Kagawad, dapat maghiro na kung may plano kang magkapitan, Muak Junior. Pakitang gilas ka na, parehas ki padiris mo, ki Konsyal Buboy Gibara. Nagihiro, bakong mga turog sa pansitan, barangay official ka mo, kung mga turog ka mo sa pansitan, useless po yan, ang pagpaparaisip sa nanindo, kung igwanin itataong relief. Ayuda hali sa probinsya, hali sa LGU, hali sa nasyonal. Ay kalukuhan yan. Dapat maghiro man ka mo, magtrabaho ka mo. Naray dyan sa San Isidro, si punong barangay Jason Suelo, igwa bagang pariprap duman sa babatngan. Darakulang gapo, kundi so iba day patapos. Mayo pagod simento. Gapo, kasi na bagang nagkakahiriling ko duman ng pagkador darakula. Sana tol-tol ang pakatrabaho. Minsan ini pong mga riprap na ini sa puti man paltapalan hindikit na simento baka magbarakbak sa na yan kan pag-an baha o ang tubig grabe na ang kusog kan uran aratong sanan mga riprap na yan. Meron kan nangyari sa Balatan nawalat sa kabilya ay duman sa slope protection ang protection pala so kabilya so simento kunyan, nagkabarakbak sana. Kaya dapat bantayan po ano man na proyekto, magin sa barangay yan, magin sa project kan DPWH, kayo ang nag-i-implementar. Kwarta po yan kan mga namamanwaan. Bako yan na personal na kwarta kan mga politiko na nag-i-implementar kan o kan DPWH na nag-i-implementar kan proyekto maski an barangay sa barangay iba man po ang barangay pan iba man an hali sa GAA iba man ang budget sa LGU kumbaga dawa po yan sa inahali ang budget
ang importante, mapakarhay ang proyekto. Kita man sana po ang nagsasapo, pag igwanin kalamidad, kita ang mga namamanwaan. Kung ang sarong project sa flood control, inalibwag sana, araw kan nangyari dyan sa may Santa Cruz Sur gayo dyan. Inotro, so slope protection dyan, pinag-implementar kan DPWH, 5th Engineering District kan Camarines Sur, milyon dan budget kayan. Naaraman ko ini duman sa sarutang amigong media sa siyudad kan Naga, paki-follow up daw ngaya. Ako, garo bako man tong San Vicente Sur, Santa Cruz Sur. Naraman ko dyan, inalibwag sana. So, slope protection na rani baga dyan sa tulay kan Crisini. Kumbaga, inotro. So, proyekto, digdingani po ang problema. Kadakol ng mga proyekto na kung nararaot, inuotro. Tapos, binabadgetan kan na gobyerno. Duman sa Davao, bagay go palang duman mga proyekto na pauro-otro. Pinag-babadgetan. Naubos na sa budget, nagaba sa project, bagong gibo, sa flood control, inotro. Kalukuhan baga. Bagong gibohon, nagaba, binadgetan otro. Makmong mga kalukuhan yan sa gobyerno. Hoy, good morning kay Mama Malen Alteza Alpilor. Antabay palan sa Tuya. And siyempre sa UNIP High School Batch 87. So bago alas 5, madordiklom pa. Nahiling ko si Naknak Taday, sulong nagja-jogging, pasiring dyan sa sentro ka na Iriga. Dahil na ako nabisto ni Batchmate. Na ako amayan jogging ni Batchmate. Naknak Taday. Grabe bagay ito, pasisiksingod. Minsan na nagbibisikleta si ma'am. Kaya lang masabayan ni Batchmate Freddy Pangata, pwedeng maulaan naralagan. Ano tawag para kunyanan nindo si Batchmate Freddy Pangata na iyon ang expose sa High School Batch 87 whistleblower. Maaraman ang anomalya sa flood control. Ang nagtaram si Freddy Panga, ang whistleblower kan UNIP High School Batch 87 sa flood control sa UNIP High School Batch 87, tapos ang kaso. Maanggot kayan si classmate Dolly Briñas. Report! Nagababalik si Karonda nga Raquel, pasok. Salamat tabi Karonda Philip sa tuyang pangdugang impormasyon sa lado lokal bilang paghahanda man sa posibleng epekto kang nilalauman na severe tropical storm O1 di sa Rebellion Bicol. Nakahanda naman ang Department of Health Center for Health Development DOHDCD Bicol ning total na 7.6 milyon na kantidad ning health commodities para sa mga Bicolano. Sigun kaya tabi Karonda Philip sa naging kabayagan ni Bernard Mongo, ang NARS 5 kag DOH Bicol CHD Public Health Preparedness Response Unit, kabilang sa mga nasabi ng health commodities, iyo ang mga bulong, medical equipment, surgical mask, family hygiene, asinining dignity kits, slim water container, breastfeeding kits as sinasarong unit ning 4,000 liter capacity water tanker. Ipigdugang pa man ni Monggo na erot nang naipadara sa anom na provincial DOH offices asin sa Naga City Health Office ang 50,000 pesos na kantidad ni mga bulong tanganing masiguro ang kahandaan ka mga pasilidad sa pagtugon sa pangangaipuan medikal ka publiko. Katakod ka ini total man na 1,300 na bilang man kang DOH medical professionals ang nakadeploy na sa manlain-lain na parte kang Rion Bicol bilang sindang kinukonsidera bilang quick responder teams na pinakainot na matugon sa mga emergency situation sa kada munisipalidad sa inman na probinsya hindi sa enterong Kabigulam. Mientras tanto karon ng Philip nasa presente nasa
code blue alert status na ang Department of Health Bicol, kaya pagirumdum kang nasabi ng ahensya sa publiko na ihanda, ipreparar ang mga go bags na igwa ining laman ni bulong pagkakan, first aid kits, whistle asin iba pang kinakaipuhan sa pagrikas mantang maging alerto asin magsunod sa abiso ka mga autoridad tangani makaligtas kita sa anuman na huma ka ining bagyong Owan. Mientras tanto tabi karon ng Philip kasumpay kang pinagtutukan mo kasubago, activate na ang Coast Guard substation igdi sa probinsya ni Camarines Sur kay bana na mga substation mobile teams o ining inaapod na OPCOM units na ini ang kabilang sa mga deployment response group bilang parte ang paghahanda sa bagyong Owan. Ang lakdang na ini tabi karon ng Philip parte man kang pagsiguro kang Coast Guard Station Camarines Sur sa kahandaan ka mga makakantidad na para sa marikas asin epektibong pagtugom ning response teams kung kinakaipuhan. So yan tabi karon ng Philippines sa tuyang mga update in connection kay ni pinagbabantayan niya tong bagyong Owan. Duman sa nagahapot ang probinsya ni Camarines Sur, nasa lindong na po kita ni signal number 1. Kaya maglikay po kita, maghanda, magpreparar. Makasabi nga ni tabi karon ng Philippines kag DOH kung kinakaipuhan na kung nagbabaha na safe man ang lugar, may magigibon sa luwas, daina magparatampisaw sa tubig, hulita aktibo. Grabe na ang kaso niyan kang leptospirosis igdi sa Pilipinas. Yan sa itong heras na informasyon para sa RPN, PCKI Radio Ronda, Rafa Caceres reporting. Report! Salamat karondang Raquel sa mga dugang mo pang informasyon. Sabi ni Ate Glenn, mabakal siya nin fiberglass na rubber boat. Kumbaga, ay ba kung rubber boat? Fiberglass na baruto para pag nagba sa banwan kan nabwa, madali siyang makadulag duman sa San Jose Pangaraon sa sayang barangay na perming binabaha. Nagray na, kundi kamahal kaya ngayon, milyon kaya ganyan. Kayang-kaya ni Ate Glenn saka ni mister niya. Retirado, fire inspector. Tapos top grocer sa RPN. Ay, makukuha daw. Kayang-kaya bakalon niya na fiberglass na yan na sakayan. Tabo ko nga kan rubber boat, malalabot siya na yan pag nag-agi dyan sa mga tubig dyan sa banwaan kan nabot. Ay gawin dyan mga minsan inaagihan, may mga ragpa na iba mga kunyan, ito bagang kawayan. Pwede nga malabot siya ng rubber boat. Kaya gusto ko nga fiberglass na baruto na may makina. Ito ngayang gamit ka pan-rescue na arugan. Garo itong pinagtawkan Bipar. Di sa city government kan iriga duwang gayo na fiberglass boat. Pang rescue kung igwanin kalamidad sa kasentruhan po kan iriga. Baga ini po ang magayon na gamiton. Ang rubber boat man talaga kung ang aagihan mo igwanin mga ragpa anin kawayan ay mga rugi nasabi ay delikado. Kung maluya ka dahil katataw maglangoy ay dahil ka na magamit kan rubber boat na yan na madaling malabot. Tama man si kaisipan ni Ate Glenn. Kaya pwede man i-solicit si Police Brigadier General Nestor Babagay ang Regional Commander PNP kasi masabihan si General Babagay, nag-try mo ng midjay ka. Tayo-tayo mo na susolicitan mo kito fiberglass ito. Sa banwaan po kaya kan nabwa. Pero medya na binabaha. Lalong-lalo na barangay ka na San Jose Pangaraon.
kumbaga mga low-lying barangay yan. Yan sa Banwaan po, Nabwa. But yan, dyan sa Lourdes, Yang. Tapos dyan sa Antipolo Old. Minsan nga ni, pag nagdadyan ako, tayaw naman sa taas. So, harong ni retired Air Force Alex Celeste, kaya dahil naman gayo inaabot kan baha. Pero duman sa gilid kan sa baba kan sa iyang harong, talagang inaabot nin baha so kaumahan. So lugar ni classmate Lowell Yeno, dating kagawad, ay binaba po ang lugar na yan. Kumbaga pag may kalamidad, may makusog na pagbagunas ka na uran, makahadit dyan sa lugar na yan. Kaya pag arog kayo ng panahon, dapat sumangayaon dyan sa kababaan na lugar, sa Banwaan, Nabwa, dahil na po kita maghalat na abuton pa kita nin baha, mag-evacuar na. Yan po ang pangapudan niya to. Ayaon man dyan si General dating retired General Jerry Biares. Yan, malalao man yan sa pag-rescue. Dawa yan bako ng politiko. Nagtatabang sa mga taga-Banwaan, Nabwa, bakong arog kan ibang politiko, nagdudulag pag may kalamidad. Nagirumduman ko pati, digdi sa probinsya po nin Camarines Sur, kaya itong matkusog sa bagyong Christine, nagbaha. Ita sa gobernador tada na hobin pa yan congressman na yaon duman sa Siargao, nagahapi-hapi ay nagraray na. Yan po ang dipisil pag arog kan binabayaan so sa indang lugar imbis na magtaunin relief duman sa mga binahang lugar digdi sa probinsya kan Camarines Sur na mga Banwaan ay pambihira pag arog kayan. Tapos pagpapara burutuhan ta ay kalukuhan. Dadarasan na kita kan mga surusubring yan na gasino sa naman ang kantidad kayan, pero so nakukuanin da mas nga na sa laog nin tulong taon. Yan po ang isipon kan mga taga Camarines Sur. Wana po kitang on minuto, makalampas ang alas 8 nin pagkaaga. Antes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Mag-kidney care. Iwas sakit sa kidney. Ako si Carla, 45 years old. Dahil sa mataas na creatinine umaabot ng 3 mg per deciliter, laging pagod at hirap sa paghinga. Sinabi ng doktor, kailangan ng magdialysis. Sinubukan ko ang kidney care at sa 3 linggo, bumaba ang creatinine ko sa 1.7 mg per deciliter. Salamat kidney care, hindi na ako takot sa dialysis. Mag-kidney care. Iwas sakit sa kidney. Ang kidney care ay mabibili sa Mercury, South Star Drug at mga suping bot. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong pumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS
Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White rose papaya, wow, white roses. White rose papaya, wow, white roses. White rose papaya. May glow up with white rose papaya. Puti sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Santa Filomena Birthing Home. Misis, ligtas na panganganak ba ang hanap mo? Dito ka na sa Santa Filomena Birthing Home. Hatid sa inyo ang ligtas, malinis at bagong pasilidad. High-tech na kagamitan, talagang inyong maaasahan. Tara na at pumunta sa Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. Ang Santa Filomena Birthing Home ay nag-offer ng libreng panganganak sa lahat ng PhilHealth active members, free baby essentials, and food and cash allowance. At hindi lang yan, may insentibo ka pa kapag sinupagan mong magrekomenda at mag-refer ng ibang buntis. Heto pa, mayroon din silang services offered na basic ultrasound para sa mga buntis, OB-GYN consultation, at prenatal and postnatal consultation. O diba? At home ang feeling. Tandaan, Santa Filomena Birthing Home ang puntahan. Located at Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. You can also contact their FB page for inquiries. Search Santa Filomena Birthing Home, La Medalla Area City, or call their telephone number 054-341-3827 or 0919-881-9915. Owned and managed by Dr. Celestine Gonzalez and Mr. Jose Otao Tabarangao. Naghahanap ka ba ng mga serbisyo pang-agrikultura at pasilidad para sa inyong pangangailangan sa pagsasama? Pumunta sa Agricultura Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari na nagbabase at cooperative. Nag-aalok ang Agricultura Agri-Industrial Corporation ng mga serbisyong pang-agrikultura tulad ng dairy processing, grains and machinery center, vermiculture, agriculture, cacao farming, at maraming pang iba. Bisitahin ang kanilang opisina at pili ng masasarap na pasalubong sa kanyang dairy store na matatagpuan sa Bonifacio Aguinaldo Street, Barangay Hall, Urbas, Sursoon. Para sa karagdagang informasyon, maaaring bisitahin ang kanyang official Facebook page, Agricultura Agri-Industrial Corporation, o kontakin ang kanilang cellphone number 0931-931-2289. Agricultura Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari ng Basi Anthony Cooperative.
Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Hoy, pangapudan man ka na Prime Water Iriga City Water District mag-preparar subuot sa laog nin tulong aldaw. Mag-stock nin tubig, tabaka mawaraan supply na tubig pambihira. Ang kuryente, sige na tulos ang wara-wara, mayo pang makusog na duros ka subag umagahon dyan sa Santiago, digdi po siyudad kan Iriga. Na Kasoreko 3 nagpapamati na naman kan pagpapalangkaw nin singil sa kuryente, sabi kan iba nagpapalangkaw pagsigan buro brownout nagpapalukso ngaya rin ang pinapalukso ang metro. Mati ko ang metro dahil man malukso kaskas na ang ikot papaluksudan in babayadan pambihira. Sarong force evacuation ang isasagibukan local government unit ka na minalabak ngunya na pagkaldaw alas 9:30 nin aga hasta alas 5 nin pagkahapon. Pinaabisuan po ang gabos na residentes sa mga hababang lugar gilid kan bukid asin salog na tulos na mag-evacuar asin makipag-kooperar para maibitaran ang peligro kan bagyo. Local government unit kan minalabak mataon in transportasyon para sa ligtas na pagbalyo kan mga evacuees sa mga designadong evacuation centers. Makipag-coordinar po sa sendong barangay officials para sa schedule and detalye kan pag-evacuar. Pagarumdum bago maghali siguraduho na secure ang sendong harong ligtas ang mga gamit asin preparado ang mga importanteng pangaipo. Para sa may mga bihikulo, para po sa mga residente na nasa flood-prone areas, pakiparadan sa indong mga lulundan sa mas ligtas na lugar, arog kan minasunod, Barangay Antipulo, Barangay Taririk, Barangay Manapao. Initanganing masiguro na ang mga rescue vehicles madaling makaagi asin makaresponde kung magpunang maglangkaw ang tubig baha. Curfew advisory epektibo ang curfew po na alas 10 nin pagkabangyas na alas 4 nin pagkaaga. Po Nobyembre 8, Sabado, sagkod mawaraan bagyo sa satong lugar. Evacuation of pits and livestock, daitabi pagbayaan ang sendong mga tama na hayop pwedeng darahon sinda kung maibakwar. Sa mga manok pwede nang bunuon. So kanding pwede nang kalderitahon o gibon kanding ga. Magtarabahan kita para sa kaligtasan kan gabos. Hali po yan sa lokal na gobyerno kan Banuanin, Minalabak, Camarines Sur. Kumusta ki Konsyal Cres Bersabe. At po yun yung pag-iriba sa radyo yan sa Banuan ka na Minalabak, Camarines Sur. Villafuerte nagahagan nin pundong 10 bilyones de pesos para sa drone program ay pangyayari. Ano daw yan? Ano ho na naman eh? Representative Luigi Villafuerte pinipirit ang modernisasyon kana Armed Forces of the Philippines asinman Philippine National Police gamit ang manned aerial systems. Sigun kay House Deputy Majority Leader as in Camarines Representative Luigi Villafuerte naguhurot sinagahagad ng 10 bilyones de pesos na pundo para sa pagbakal ng drones na magpapakusog sa defense and disaster response kan nasyon. Nararamkan sa iyang prosopesto National Defense Drone Act House Bill 1362 para o bilugon ang Philippine Unmanned Aerial System Program para sa pagbakal asin
ay mahahaloy lokal na paggibukan mga UAVs o drones. So, dakula na naman ang budget na ini na kukuha kan mga crocodile. Para sa drone sana ha. 10 billion pesos. Pero bastanting marhaya. Pwedeng magkabarari na naman ang gusok kan mga crocodile kay ni. Pa 55 anyos na nagenyo laog sa Upig Bisto kan Guinness huli sa record-breaking na fastest cruising on foot sa Pilipinas. Na 56 anyos na nagenyong mountaineer as an environmentalist huli sa record-breaking sa paglakaw niya sa bilog na Pilipinas. Ay daw ini. Pwede ko manining pantayan, magtagalakaw-lakaw man ako tayo maging makalaog man sa Guinness World Records. Ay mangapig sabi kung isay ang pangaran. Matapos-tapos na proyekto sa Catanduanes. Utay-utay Catanduanes flood control project pala utan na proyekto. Tapos pigpaparakwari ang Rangas River ay pambihira. Parakwari kan mga taga Camarinesor, taga Kapitolyo da. Ata digdi sa Camarinesor ang nagpapakwari aram na kung si Isay ang nakikinabang kan mga bukid kan mga daga baybay graba sa Camarinesor. Siyempre Isay man ang aprobar kan mataunin permit to quarry ang Kapitolyo alangan man sindan may control kayan. Hoya pa duman sa Mambolon Nuevo Sitio Purikot sa Libmanan Camarinesor. Hope na mapansin man po da ang tinampo sa Purikot kamuan paglaom para madangugman ang mga minamaot kan mga taga Sitio Purikot Mambolon Nuevo. Si Kagawad Romel Bulaong yan pinaghuhurutan ninda. Kasi Mayor Sun Marpil, sabi ni Mayor, noted. Haloy na yan. Haloy ng lubak. Hoya pa sa Banuan Mampuka na buhi Camarinesor nag-anin matinding interes sa social media pahayag ni Vice Mayor Christian Itsipari kan Petsados ngunya na bulan matapos niyang ibulgar na pinagalian na siya kan 5.5 milyones na pesos na budget ana sa iyang opisina sin pinaglipat sa Office of the Mayor sa irarom kan maintenance and other operating expenses. Para sa budget ka na 2026 ang isyong ini anday man simpleng didiskusyon sa alokasyon kan pundo ini an gigin panalmingan sa mas hararom na urulay kan transparency, autonomy as in checks and balances sa lokal na gobyerno. Sigun kay Itsipari ang nasambit ng lakdang yon pinagsagibo na mayong abiso
o konsultasyon sa iya bilang pamayukan Office of the Vice Mayor. Kung totoo ini, malinaw na may pagkukulang sa proseso an anuman na paglipat kan pundo halis sa sarong opisina. Pasiring sa iba yun, dapat mag-agi sa malinaw na deliberasyon asin pagtugot, lalo na kung inian may direktang epekto sa operasyon kan sarong sanga kan gobyerno. Salado man kan Municipal Budget Officer na si Dr. Eli Yapan sa iyang pinagpaliwanag na ang paglipat iyon pansamantala sa naman. Sunod sa mga opinyon kan Department of Interior and Local Government, ilan tamayo pang authority si Vice Mayor na maglaog sa mga job order contracts. Pero man sa bastante ang paliwanag ang teknikalidad kung ang epekto kay ni, iyon pagkakapundo kan operasyon kan opisina kan ikaduang pinakalangkaw na nailihir na opisyal kan banwaan. Importanteng tandaan, ang Office of the Vice Mayor iyon bakusan ng katabang kan Office of the Mayor sa pagpapautob kan mga programa ini man na nagsiserving check and balance sa lokal na gobyerno. Sarong mekanismong nagsisiguro na puder iyon day man na isa sentro sa sarong opisina sana. Ang paglipat kan dakulang parte kan pundo pasiring sa Office of the Mayor tawapan samantala iyon ang pwedeng magbukas nin kaaditan sa publiko, katakutan na dikit-dikit na nawawaraan kumbagaan freedom kan sanggunang bayan sa irarom kan pamamayo kan vice alkalde. Kung tunay na kamauutan kan gobyerno kan banwaan kan lokal na banwaan ang good governance na dapat sa naman na maging bukas asin tultol ang komunikasyon sa pagultanan kan ehekutibo asin legislatibong sanga. Dapat siguraduhon ang mga desisyon pinansyal iyon day ginigibong kumbaga sandata o armas sa politika kundi instrumento sa masa mahusay na serbisyo publiko. Sa horian isyong inian dapat magserbing pagrumdum sa gabos na opisyal kan banwaan ang pundo kan gobyerno bakong personal na pagsasadirikan si isayman kundi tiwala ka na mamanwaan ang tunay na liderato iyon nasusukol bako sa puder na kapot kundi sa pagiging onesto, malasakit asin paninimbagan sa paggamit kan puder na iyan para sa kapakanan kan gabos. Yan po ang nangyayari. So yan, buhi. Kung mauyay. Morning ki Consyal Dona Tesorero burlado kan Banwaan po nin si Ruma Camarines Sur. Kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Banwaan kan na Balatan, Camarines Sur. Sa bidigdi ni Mayor Wilfredo Rix Cuba Oliva ang Tropical Cyclone Bulletin number 2. Kita po nasa red alert status na. Na Camarines Sur, kabalian na Iriga. Rinconada area ining si Typhoon Uwan Pongwong hori na pala nini kasud maapa hori man kan Iriga mababasa ko pa ining kunya ni Mayor bulletin hori ho na sa 8 na ngunyan. Kita kan mga taga-Iriga kayo ni pag nabasa ko pa ito. Mga pigihilingan pizza kasud mapa. Adig di sa Iriga, dahil magsuba-suba sa social media. Una mo digdi, maluya sana. Iba Iriginyo. Mag-in na riba.
Hoy, digdi sa Camarines Sur, preparado na DRRR team sa posibleng impact kan bagyong si Juan. Nasa 200 na personahe palan kan PDRR mo Camarines Sur, kabalian Philippine Army, Philippine National Police, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, as in iba pang mga force multipliers and pinag-deployed na sa 7 staging areas in the provinces, 1st to 5th districts in preparation for Typhoon Uwan. The teams are equipped with disaster response gear such as rubber boats, clearing tools, first aid kits, and other emergency equipment. The province has been replaced under red alert status following the directive of PDRRMC Chairman and Governor L. Villapuerte, who also ordered the forced evacuation of residents living in high-risk areas. O yan, bagong bulletin, Typhoon Uwan now intensifies into Typhoon category. Katanduan is in northern Samar under signal number 2. Tropical Cyclone Uwan has intensified into Typhoon as it continues to move northwestward over the Philippine Sea east of eastern Visayas. According to DOST Pag-asa's Tropical Cyclone Bulletin number 3, Uwan now packs maximum sustained winds of 130 km per hour near the center and gustiness of up to 160 km per hour. Signal number 2 has been raised over Catanduanes in northern Samar, while signal number 1 remains in effect over the rest of the Bicol region, large portions of Luzon, and parts of the Visayas. Pag-asa added that there remains a high likelihood for Uwan to further intensify into super typhoon as it approaches or makes landfall over the southern portion of Isabela or northern portion of Aurora by Saturday, November 9. O, ngunyan. Paghandaman kan lokal na gobyerno kan Nabua Camarines Sur sa bagyong Uwan sigon kay Mayor Persimbulan na nauna sindanin mga rescue equipment sa Lambang Barangay. Bukas alas 9 nin aga sin magpapautubnan nin preemptive evacuation an banwaan kan Nabua sa mga banwaan na pinaglubog kan ba kan nagtalikod na Oktubre 2024 dahilan sa bagyong si Christine. Dahilan sa pangyayari kan nakaaging taon dakul na mga namamanwaan ang gustong maging handa sa bagyong Uwan. Mapudan kan alkalde ang kooperasyon kan mga nasa komunidad tanganing maging zero casualty. Man na pangapudan kan kaso Reco 3 sa mga member consumer owners sinda po iniimpormaran na an area Baaw Buhin na buwan bula area offices sa anbukas ngunya na Sabado Nobyembre 8 hasta Domingo Nobyembre 9 an Nabua area office an bukas man. Kaya sa mga gusto pong magbayad kan sa indang bulanan na bill sa kuryente bayad na kamo sa bukas man ang sa inda pong opisina. Good morning palan kay Police Lieutenant Colonel Jeric Don Sadia and Chief of Police kan PNP Iriga. Siyempre, dyan po sa PNP Buhi, ki Police Staff Sergeant John Merilles Kien, sa kuyang amiga, sinman ki Police Major Benchito Cirillo, and
acting chief of police kan Banwaan po ninbuhi. Kan man sa Banwaan kan ano yan, baaw ki Police Major Engelbert Toraldo. Siyempre sa acting chief of policeman, Police Captain Rolando Gaspi. Yan sa Banwaan kan Balatan, Camarines Sur. Pinag-suwestyon ni Senate President Vicente Tito Soto III na mas makakamarhay para ki dating ako Bicol Party List Representative Elizalde ko na magpuli na sana asin atubangon ang mga aligasyon laban sa sa flood control scam kay sa padagos na magtago. Iniman ang kasimbagan kan senador sa pagkikipag-ulay sa iya sa programang On Point kan Billionaire News Channel kung saan pinagapot siya kan award-winning broadcast journalist na si Pinky Wib dapit sa pahayag na Attorney Roy Rondain, abogado ni Ko, na nagsabing dahil subot niya irerekomendar sa iyang kliyente na magpuli sa Pilipinas dahil may seryosong huma sa buhay kay ni pangyayari. I would have a different opinion if I believe in my client is innocent. I will tell my client to piece the allegations and prove them wrong. Sigun pa ki Soto. Pag dahi niya o dahi siya nagpuli sa nasyon, si Kuan magiging pogante. Pambihira. Aapod man kaya na sa disaster. Pambihira. Tapang lobat man ini sa cellphone. Yan. Bihira. Ni padangog takalugod. Oh, nawara na baga? Takot mambalan pang lobat sa namang kamunin cellphone at agitang may pigtutukan. Pag dahil subot nagpuli sa nasyon, siko yon magiging puganti na inasan pwedeng lapagon pa man siya dawa dahil magatubang sa korte. He will become a fugitive and he might be tried in absentia and he might be found guilty in absentia sigun pa sa senador. Dawa magtago pa subot siko yon makukuaman sana siya. It may take some time but he will be found sigun Soto, so it would be best if he pieces the allegations, he pieces the music. Kung sa senador dahil pwedeng mamuhay sa ibang nasyon ang sarong nagtatago sa lay, asin dawa, dakul pa siyang kwarta yon makakagibo pa manin paagi ang gobyerno tanganing areston siya. Being a fugitive nowadays, Interpol and all that, it will be very difficult to hide. You will be found one way or another, sigun pa ki Soto. Importante sabot si ko na magatubang sa sinasagibong investigasyon sa flood control scam dahil antay niyan dating chairperson kan House Committee on Appropriations. Bahala pa man si Kuka ini. Kaya para loko-loko ta si Congressman Saldi ko si Kuhon kamu kayan. May kwarta bagayan saka sa ibang nasyon pasil yan na magpara dulag-dulag tago-tago. Aro man na siya political exile. Aro kan panahon ni dipuntong senador Benigno Noynoy Aquino. Ninoy Aquino kung Noynoy. Ayun ay nabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya sa pagpabot nin informasyon si Raquel Caceres. Tuman sa transmitter si Tony Matic Saison. Salado technical si James Oco. Ako man po si Philip Serdan Baracena. Nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena.